Wel, dyma ni, ar ôl Brexit ac ar ôl Trump, dyma ni nôl i Gymru. A ddadl sydd yn mynd mlaen yn tir awglwyddi. Arglwydd Morgan yn codi cwestiwn y statws dominiwn ac wedi agor llyged bobl wrth ddarllen y ddadl. Mae wedi agor llyged, mae wedi agor lyged i yn sicr. Bydde ti fodlon mynd, Mr Morgan, i gynulleidfa o bobl Plaid Cymru a dweud, drychwch yma, dyma'r ffordd ymlaen? Wel, dwi ddim yn dweud yn hynna'n gyfiawn o gwbl dyma'r unig ffordd ymlaen, ond dyma gyfeiriad y dylen ni edrych iddo. Mi roedd pobl ar hyd y canrifoedd yn meddwl am Gymru fel rhywbeth sydd wedi diflannu yn rhan o Loegr. Dyna di'n tyged ni wedi bod ers y ddeddfuno, a ddim ond yn ddiweddar o 1964 ymlaen ar ôl sefydlu y Swyddfa Gymreig ac wedi'n datganoli, yn araf mae Cymru wedi dod nôl i ffurf cenedl. Ond roedd Milton yn sôn amdani a proud and ancient nation yn yr ail ganrif ar 15. A dyna y dylen ni fod yn yr 11 ganrif ar 20. A dwi'n teimlo bod ni wedi bod yn gwerthu'n hunan yn rhy rad o lawer, a bod yn rhaid i ni feddwl felly yn hermau sylweddol. Mae dominion status yn un o'r pethau yma. Mae fydde dominion status olygu i chi beth bynnag lle chi eisiau olygu. Yr un peth sydd yn gyffredin ydy bod gyda chi wlad sydd wedi bod yn diriogaeth Brydeinig yn para i gadw Frenhines fel pen i wladwriaeth hi. Mewn ffaith, mi roedd y bleidlais yn yr Alban 2 flynedd yn ôl, mwy i wneud efo dominion status na dim byd, achos o'n nhw'n dweud, dyn ni eisiau rif Frenhines. Nid pleidlais dros annibyniaeth oedd e, pleidlais dros dominion status. Yn glasurol felly. Ond dyna fe, mae trafodaethau wedi bod 10 mlynedd yn ôl ynglyn â Gibraltar. Buodd Sbaen a Phrydain ar ôl yr holl ddegrifoedd o gweryla ynglyn â Gibraltar bron y cytuno ar sail bod Gibraltar wedi cael dominion status. Oedd Sbaen yn fod yn derbyn hynny, oedd Phrydain yn nhw'n agos iawn. Mae fe'n dangos i chi beth mor chyblyg ac ystwyth ydy statws dominiwn. Bydde fe roi cryn tipyn o bwer ar rhyddid? Be fydde fe'n rhoi i ni, fydde gymaint ac sydd yn addas i ni yn y sefyllfa sydd ohoni. Fydde fe ddim yn replic o'r hyn sydd yn Australia ac yn Seland Newydd. Dyma ni gorff ac ened bron ochr yn ochr a Lloegr yma. Mae'r realiaeth hynny yn para. Ond ar y llaw arall, fe fydde fe'n caniatáu i ni fyw bywyd domestig cyflawn fel gwlad a chenedl, a chwarae'n rhan yn y mywyd y Deyrnas Unedig. Darllen y ddadl yn y tir awglwyddi. Fe ddodus dyn nhw ar y trod ôl, rwy'n teimlo, achos sa'n credu bod llawer o bobl yn meddwl am hyn. Ti sydd wedi codi e gyntaf, sydd wedi cael ei sôn amdano ers degawdau. Wel, dyn ni wedi bod... O le ddeith y stil fan yma, os gael ofyn? I gyrraedd y fan yma. Dyn bach yn byd y gyfraith ydw i wedi bod. Ac i mi, ers pan oedden ni'n bachgen ysgol, ydw i wedi ystyried statws yn mynd yn union o beth am i'w cysidro. Nid o reidrwydd i anelu amdano ac i'w fabwysiadu mewn unrhyw ffurf arbennig, ond beth hyblyg iawn ac yn egwyddor allith fod yn bendithiol iawn i ni. A beth sydd o'i ochr ydy, wrth gwrs, mae Llywodraeth Prydain wedi wneud e i nifer o wledydd eraill. Ydy. So wedyn, beth ydy'r broblem, dy fe? Ydy. Bydde ti'n meddwl, bydde Nicola Sturgeon yn gwrando ar ti sydd wedi dweud hynny? Ne mae hi am mynd yn bellach? Dwi'n credu bod y gair annibyniaeth yn bwysig iawn i'w geirfa nhw yn yr Alban. A fydde well gyda nhw ddefnyddio'r gair annibyniaeth. Ond pan bod chi'n sôn am gadw yr un Frenhines a sefydliadau eraill hefyd i bara yn gyffredin, dwi'n credu bod e mor agos i statws dominiwn. So wyt ti'n dweud bod y ddoi mor agos i'w gilydd? Agos iawn i'w gilydd, ydyn. Mae eisiau bobl i ddeall na, dy fe? Hwna yw'r gamp i gael drosodd. Dyw e ddim yn israddol. Dim o gwbl, os ti'n bresw iddo fod. Ydyw Australia ddim yn israddol i Brydain? A mae hi'n statws dominiwn. Pwy ydy synwyr a fydde'n dweud, mae sefyllfa Australia a sefyllfa Seland Newydd yn israddol? Nonsens.
Wel, dyna ni. Dyna'r gair gyfeillion, nonsens. Hwyl.